peb yuav ua li cas peb thiaj li yuav muaj siab ua peb txoj hauj lwm mus ntxiv? Ntawm no kuv hais rau peb cov niam tsev uas koj tab tom yog ib tug neeg ua lag luam, tab sis koj pom tau hais tias koj ua tsis nce li, koj qaug qaug zog li yom, koj mus hauv YouTube, koj mus saib xws li cov niam laus los yog cov tij laug uas lawv twb ua ntej yus ntev ntev lub xyoo lawm, saib lawv ho ua dab tsi, thiab thaum ntej lawv pib zoo li cas thiab puas zoo ib yam li yus thiab. Yog li ntawd yus thiaj li muaj dag muaj zog thiab rov qab los mus ua yus txoj ib yam nkaus li thiab. Hais txog kev lag luam, txawm leej twg ua los nws yeej nyuaj ib yam nkaus li. Ntawm kuv tus kheej kiag los kuv kuj pom tau hais tias xws li yav tag dhau los kuv pib ua lag luam nws yeej nyuaj ib yam nkaus li ntawd rau kuv tus kheej thiab. Kuv thiaj li mus tshawb fawb tau hauv YouTube los yog hauv Facebook xws li cov niam laus thiab cov tij laug uas lawv twb ua ua ntej ntev ntev lawm na yom, ces lawv ua tau xws li tej zaj video muab tso cia rau hauv ces yus thiaj pom tau hais tias yus mus saib na yom, yus mus saib tag leej twg ua txawm tias tus keej keej thiab nws ua tau ntev ntev lub xyoo, los yog hais tias nws nyuam qhuav pib ua xwb los nws yeej muaj txoj kev nyuaj ib yam nkaus li. Yog li ntawd yus thiaj li rov qab los ua yus li, yus thiaj li tuaj dag tuaj zog ib yam nkaus li thiab. Vim lub sij hawm no kuv pom tau tias peb tseem muaj ntau ntau tus niam tsev zoo ib yam li kuv yav tag dhau los, kuv thiaj li muab txoj lus no los hais txhawb zog rau peb cov niam tsev. Tsis tseem ceeb koj yog leej twg, kuv ntseeg siab tau tias koj yeej mus tau ib yam nkaus. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj, txoj kev nyiam nyob rau ntawm kuv tus kheej yog los qhia peb cov niam tsev ua lag luam online.